Assalamu alaikum. Hürmetli görenler. Hayırlı kış. Bir jumıstarım menen mınau. Tau jakka kelip kalgan edik. Almaty kalası. Мүлдеу ауданы. Комиссия плато деген жакка. Өздеріңіз білесіздер, өткенде жаңалықтарда көрсеткен Алла сақтасын, енді топанлай басып қалған мынау сол көше мінекей. Қазір жер сақ өшіріп қояйын. Ол үй алыста екен. Міне сол көше. Енді мына жоқ, қайтыс болғандар бар, жай жәннаттан болсын, топырақ тоқал болсын. Сол себебі сол тұруға жарылып, сол жердің астындағы су аға беріп мынау тау жақтағы топырақтар бәрі қара топырақ қой. Қара топырақ болғаннан кейін сол қара топырақ жердің астында сол балшыққа айланып, топан лайға айланып, сол төмен қарап түсіп кеткен деп ойлаймын. Енді оны дәл айту қиын. Міне сол үй мінекей. Мына екі этажды үйдің алдына дейін барлық балшық толып кеткен ғой. Алла сақтасын, сол біреудің үйі болған. Міне осы жер мінекей. Осы анау сары темірлер тұрған жер сол біреудің үйі болған. Алла сақтасын. Міне жоқарыдан, әне мынау жоқтан келген. Мына көрдіңіз ғой, осы топырақ түскен ғой. Төмен қарап Алла сақтасын. Міне осы үй, міне топырақтың несі. Осы топырақ мына жердегі үйге келіп сол басып қалған. Алла сақтасын. Енді қайтыс болғандар бар, иманды болсын, сатқан жер жәннатта болсын. Адамдар осы районда жоғарыға да 3 этаж 4 этаж салып жіберген, өте қауіпті үйлер. Қазір көрсететін болсам, мінекей мынау жоғарыдағы үйлерді сондай мінекей жақын салынған. Мінекей тартып көрсетейін. Көрдіңіз ғой. Осы анау 2 этажды үйдің астындағы, егер сол жерде труба болып көп су жинала беретін болса, ол анау топырақ күніне қарап өзінің салмағын, менің ойымша сол ұстап қала алмай сол төменге қарап сол түсіп кетеді да. Неге дегенде ол тас емес. Соның үшін мынау тал немесе ағаштарды көбірек егу керек деп ойлаймын. Неге дегенде солар тамырлары аз да болса сол ұстап тұрады. Енді аянышты, әрине өкінішті, вот солай жағдайлар болды. Бұрын енді бұл жерлердің бәрі совет дәуірінде сенбі жексенбі күндері келіп демалып кететін орындар болған ғой. Ал қазір уақыт өтті, сол адамдар сол дашаға берілген үйлерді алып сол үй салып 2 этаж 3 этаж міне көрдіңіз ғой, бәрі сондай. Бұрын мынандай кішкентай даша болған.
Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Kanalga tükürtüğünü koyunuzdur. Aman olunuzdur. Sol olunuzdur.